Kumisan lu. Kalau gue lagi puyeng, Puyeng. Tadi kehujanan, gue butuh yang anget-anget nih, biar badan gue anget. Kira-kira apaan? Lu punya solasi nggak? Eh, solasi. Solusi. Makanya gaya hidup tuh kayak gua. Biar badan lu sehat, kalau lu kagak puyeng, gua punya obatnya. Oh, lu ada obatnya? Ada. Bagi gue dong. Nggak usah dibagi, nih gua kasih gratis. Gratis. Susah amat sih. Nah, nih. Apaan nih? Ini bir peletok. Tuh. Bir pletok ambar. Iya. Ini obat mengurangi badan nih, yang lemes-lemes jadi seger. Lu tahu nggak di dalamnya ada apa aja? Ini bahannya apa aja sih? Ada kayu secang, serai, gula, jahe, segala macam. Oh, jadi rempah-rempah isinya? Rempah-rempah. Oh, jadi ini yang dinamakan bir pletok, minuman khas Betawi. Nah itu. Bir pletok ambar. Ini boleh dicobain? Tuh. Entar dulu. Kenapa? Ini gue mau ngasih tahu nih. Iya. Kalau temen-temen cangcingnya babe Hah? yang awaknya kurang sehat, Hah? ini minum nih bir pletok ambar. Ambar, ya. Iya. Pokoknya kalau kita minum badan jadi anget. Nah, bukan cuma anget, bisa menyehatkan badan kita. Iya. Iya nggak? Pokoknya baik untuk kesehatan. Mm-mm. Ya, jadi buat abang nonan cancingnya babe ya, jangan lupa nih minum bir pletok ambar, rasanya dijamin yahoo. Gitu. Coba gue buka pala.